ini saya berada di Maning, mau beli obat batuk buat Bobo. Saya ambil satu yang kecil ya, harganya 35. Dan mau beli Vaseline ya teman-teman. Harganya 36, 9 hoji. Ada hadiahnya ini, Dove sabun mandi Dove. Nah, ini sudah saya bayar teman-teman, semuanya totalnya jadi 71,90 sen ya. Nih, dadah, sampai jumpa lagi.